semuanya, kembali lagi ke YouTube channel aku, Kisam User. Sebelumnya, jangan lupa untuk di-subscribe dulu channel ini dan diaktifkan lonceng pemberitahuannya. Ayo guys, buruan jangan sampai ketinggalan. Selamat menonton dan enjoy. Jadi di video kali ini aku mau unboxing belanjaan aku dari Shopee. Di sini aku belanja seperti ini. Ini satu ya. Ada sih yang satunya lagi tapi udah aku buka. Jadi ini aku mau unboxing dari satu toko dan aku mau nge-reviewin sekalian. Terus juga mau sekaligus first impression. Nah, ini aku mau buka dulu bungkusnya ya. Ini yang pertama bandananya. By the way, untuk ordernya sendiri aku 2 produk di satu toko itu. Untuk bandananya ini dia cukup sama kayak yang digambar, cuman kalau ini dia kayak agak lebih tipis gitu ya, enggak ya kayak tebel gitu. Nah, selanjutnya ini aku mau buka 2000 years later. Dari kardusnya kalian bisa lihat sendiri ini apa. Sekarang aku mau buka dari sini. Tada! Nah teman-teman, jadi sekarang udah aku siapin kaca aku. Terus juga udah aku siapin juga bohlamnya. Jadi bohlamnya ini ada 10 ya totalnya. By the way, di sini aku ngebersihin kacanya pakai cairan Softland karena aku lagi males ke belakang dan aku pun juga nggak punya semprotan untuk kaca. Jadi ya udah aku semprot aja pakai cairan Softland. Terus aku lap pakai tisu kering. Nah, kalau kalian lihat-lihat nih, bohlamnya itu kan totalnya 10 ya. Sedangkan dia panjang banget. Kelihatan kayak nggak cukup gitu di kaca aku yang kecil mungil ini. Nah, tapi sebenarnya itu bisa, gengs, bisa semua masuk ke kaca aku yang mungil ini. Jadi kalian harus tonton video ini sampai habis supaya kalian tahu gimana caranya biar bohlamnya bisa nempel di kaca aku yang kecil ini. By the way, kaca aku yang kecil ini nih harganya 50.000 doang. Jadi ini bisa buat alternatif buat teman-teman yang pengen punya vanity mirror set gitu tapi low budget. Jadi bisa pakai cara yang seperti ini. Nah, di paketan ini dia juga udah disediain double tip yang bentuknya melingkar, bulat gitu, sama seperti bentuk bohlamnya. Jadi nanti ini dipasang ke bawah bohlamnya, jadi tatakan gitu loh biar bisa nempel kedua sisi. Total double tipnya sendiri ini ada 12, jadi masih sisa 2 dong. Yang 2 itu buat simpenan. Nah, sekarang tinggal ditempelin nih double tipnya ke bohlamnya, tapi jangan dibuka dulu ya lapisan untuk ditempelin ke kacanya. Jadi ditempel-tempel dulu aja ke bohlamnya. Nah, kalau double tipnya udah menempel semua di bohlam, sekarang tinggal dibuka covernya lalu ditempel ke kacanya. Aku saranin ke kalian sebelum nempelin ke kaca, pastikan bener sisi samping ataupun sisi atas bawah kaca, karena ini nantinya kan ada kabel yang mau disambungin gitu kan ke listrik. Jadi harus benar-benar teliti. Karena BTW di sini aku salah nempatinnya. Yang atas aku taruh bawah, yang bawah aku taruh atas. Jadi
pakai kabelnya itu malah jatuhnya di atas, enggak di bawah. Jadi aku harus ngulangin dari awal. Nah, kalau bisa diatur dulu seperti ini ya. Jadi diposisikan seperti ini biar sama lah sisi-sisinya. Nah, kalau udah tertata semuanya, sekarang tinggal dibuka double tipnya, dibuka covernya, terus tinggal ditempel deh di kaca. Nah, jadi seperti ini teman-teman, yang pas posisi terakhir malah kabelnya di tengah. Jadi kayak aku kurang sreg gitu, terus aku ubah deh semuanya dari awal. Karena ini posisi kabel di tengah kan kayak nggak nyaman. Aku pengennya sih di bagian pinggir, tapi ternyata malah di tengah. Jadi ya aku harus ulang lagi dari awal. Jadi buat teman-teman, posisikan sebenar-benarnya ya. Oke? Nah, jadi ini udah di posisi yang benar. Jadi kabelnya udah ada di sisi pojok bawah. Karena tadi aku salah kan. Aku tadi posisi kabelnya di tengah, terus juga dia posisinya di atas, bukan yang bagian bawah. Meskipun sebenarnya sama aja, cuman kalau yang bagian atas kan ada kayak gantungannya gitu loh, gengs. Jadi aku pengen ya udahlah, daripada terlanjur, jadi mending aku ulangi lagi aja. Terus sekarang bagian sisi-sisi ini, sisi-sisi yang kabelnya yang panjang ini, kita tinggal masukin ke belakang, di belakang ini apa namanya, kaca kita. Tapi kalau untuk bagian bawah ini aku taruh di bagian bawahnya ya. Aku taruh di bagian bawah kaca. Jadi di persis di figura itu khusus bagian bawah. Di sini aku double tip dulu bagian yang mau aku taruh sisi kabelnya supaya dia lebih menempel. Terus juga aku tambahin lagi pakai lakban. Terus untuk yang sisi-sisi lain ini aku kebelakangin seperti di video ini ya. Jadi untuk kabelnya aku kebelakangin gitu, terus aku lakban deh biar rapi. Finally, jadi ini udah tertata seperti ini ya gengs. Jadi kacanya udah aku taruh di meja rias aku. By the way, mohon maaf kalau berantakan dan jelek ya. Nah, di sini sebenarnya aku tuh pesennya itu yang baterai, cuman dikirimnya itu yang USB. Jadi bisa kalian lihat sendiri, ini USB dan ini aku sambungin ke apa ini namanya, power bank. Jadi seperti ini untuk USB-nya ini. Untuk ini tuh ada kayak tombol, enggak tahu sih, dia kalau dipegang bisa mati, terus kalau dipegang lagi itu bisa hidup. Jadi tuh aku nggak ngerti itu apa, tapi yang tulisannya itu, yang gambarnya itulah, itu kalau dipegang itu langsung lah mati hidup. Jadi emang harus pas di tulisannya itu. Nah, untuk harga dan nama tokonya sendiri, untuk harganya aku beli harga 89.000 gengs. Dan untuk nama tokonya ini adalah Tony Arianto. Jadi seperti yang di screenshot ini ya.
BTW aku ini belinya di Shopee ya. Nah jadi ini memang mahal di ongkir karena apa? Karena ini dikirim dari Cina. Jadi memang lebih mahal ongkirnya. Nah jadi ini bisa buat inspirasi banget buat teman-teman yang pengen punya Fenty mirror set tapi low budget. Jadi kalian bisa pakai cara seperti ini karena dengan dapat bohlam yang harganya murah banget, terus juga kacanya ini harganya murah banget, jadi nggak perlu beli vanity mirror set yang mahal-mahal. Kalian bisa pakai dengan cara ini. So sampai di sini dan see you di video aku selanjutnya. Dadah.